Inggih. Sakadi pakarsan panitia pamekas semeton krama Désa Adat Bongli. Inggih sadurung kakawitin Darma Tula puniki, ngiring ngaturang panganjali umat riin. Om Swastiastu. Sangkaning suécan Ida, Ida Betara sami pamekas Ida iriki ring dalem Désa Adat Pakraman Bongli, iraga sareng sami nyidayang masadu ajeng. Turin kapicain karahajengan jagi nyanggra karya pangenteg linggihan. Nanging sadurung ring acara pokok, titiang aturang pamahbah ngriinin. Gumanti kawéntenan jadma iriki ring jagat wénten awig-awig. Sané pastika gumanti Ida Betara pamekas wéntenang wéntené eka pramana, dwi pramana, lan tri pramana. Ini di bawah kekuasaan beliau. Setelah Ida Betara Surya kaciptaan, bulan, bintang, pertiwi, apah, bayu, teja, akasa, sami-sami diciptakan oleh beliau. Akhirnya beliau menciptakan eka pramana. Inggihan punika eka pramana punika sakadi sané madrebé bayu kémanten. Sakadi tanem tuwuh nyidayang ngedénang negehang, sané mabun nyidayang menjalar, padang taler sapunika. Puput Ida menciptakan tanem tuwuh, raris Ida menciptakan dwi pramana inggihan itu sarwa binatang, winunuh sané madrebé bayu dan sabda. Bayu nyidayang malaib, sabda nyidayang gelur-gelur. Jangkep kalih puniki diciptakan kasrestiang oleh Ida Betara, raris wénten terakhir diciptakan tri pramana, tri pramana inggih itu bayu, sabda, dan idep. Kitalah manusia jadma puniki nganggén tri pramana bayu, sabda, idep. Niki pinaka general manager, manager daripada ring jagat secara skala. Iraga kanikayang olih Ida ngupapira kawéntenan eka pramana lan dwi pramana. Kita yang diberi tanggung jawab secara penuh mengatur kawéntenan eka pramana dan dwi pramana. Ika dumun. Raris, kodrat alam yang tidak kita bisa hindari kawéntenan utpeti, stiti, dan pralina. Yéning sampun wénten mas, istilahnya lekad, yadiastun sekejap, pasti wénten kehidupan. Yéning sampun wénten kehidupan, pastika nyantos kematian. Nika Trimurti. Nénten nyidayang makelid, sira ja nyén makelid nénten nyidayang. Pasti keni. Sampun Ida nyoret nih di ajeng. Mulih mai pun kénten jeg nyerucut. Kenyel masangin O2, cunguh, bras-bris, bras-bris. Impus kelas satu pasangin nénten sida. Itu hanya menambah penderitaan, istilahnya pasangin ini, O2. Ida sampun cabut riki, hanya sesaat, cabut O2 jeg puput. Itulah tiga kekuatan sané nénten nyidayang ngelidin, lahir, hidup, dan mati. Brahma, Wisnu, dan Siwa Iswara. Raris sané paling kena, wénten Tri Hita Karana. Tiga penyebab daripada kebahagiaan. Kita sebagai sumber, sané nikayang titiang wau gumanti general manager. Jadi, hubungan manusia dengan alam sekitar, hubungan manusia dengan manusia, hubungan manusia dengan Ida Betara. Saking kita memberi suatu penghormatan terhadap Tri Hita Karana, maka muncullah raris untuk kita di Bali ampura Hindu. Tapi utamanya ring Bali, iraga saking sayang ring eka pramana élingang, istri-istri terutama né lanang bisa ngesap. Kéné eka pramana tanem tuuh, inget kan Tumpek Wariga, Tumpek Bubuh. Nika boya ja nyuh geni kal kéto, odalin. Boya durén, boya manggis, biu. Asal suba eka pramana termasuk padang né rumput-rumput sami to ya ngelah odalan. Itu rasa hormat dan sayang kita kepada Sresti Ida Betara, ciptaan Ida. Raris nomor kalih, ulihan sayang kén ubuhan. Sampi, siap, kambing, bébék, jaran, kebo, termasuk kayang jelati to. Ya ngelah odalan ring Tumpek Uye, Tumpek Andang. Ini nomor tiga, raris. Iraga sayang kén padéwékan. Élingangin, uli mara 7 bulan kan suba, nak cerik ring sajeroning garba di tengah basang mémén gitu. Sampun wénten upacara mawasta magedong-gedongan. Itu hormat kita kepada keturunan. Lekad, embas, ada upacara, roras, lemeng, ada upacara. Bulan 7 dina ada upacara. 105 hari, 3 bulanan wénten upacara. Akhirnya oton. Oton kali oton, truna. Ada Raja Sewala, ada Raja Singa, menék kelih akil balik. Puputné mara masangih, suud masangih, mara patutné mawinten, nénten ngéntangin pah tondén ngelah somah sing dadi mawinten nénten kénten. Cukup ukuran akil balik mawinten kadadosan. Kita satua. Raris sapuput-puputné wénten pawintenan, kadi titiang wénten madéwi jati. Selesai masalah cara satua wau Ida di Dalem ngarsang, buin Gedé Gang Kulkul pandosang kén banjar ajak ka sétra, pragat. Selesai, tidak ada urusan. Nah, mangkin ané paling untat, Tri Hita Karana hubungan iraga manusa sareng Ida Betara pamekas. Hubungan sing ring sareng Ida Betara, wénten istilahnya mangkin ané paling ketah iraga dini ngodalin di luar upacara rerainan purnama tilem, tumpek, ngrekasih, buda manis, dan sebagainya. Sané paling ketah wantah ngodalin. Ngodalin punika wénten kalih. Satu, manut sasih kawéntenan setahun sekali, wénten manut pawukon kawéntenan 210 hari sepisan pawukon, 6 bulan satua Bali. Tapi nganggén ukuran tanggal nasional hampir 7 bulan rata-rata. Ubuh-ubuhan motonin tanem tuwuh, motonin iraga manusa, motonin Ida Betara taler katuran sapunika. Sané mangkin kambil olih nyama dué niki wargi dué ring Désa Pakraman Bongli, niki ngodalin ané paling gedé sepisanan negtegang, nyegjegang Ida sekaligus nyikiang Ida. Mawinan wénten berhubungan dengan pamelaspas sané nikang wau, wénten mupuk pedagingan. Itu berhubungan dengan pamelaspas. Raris wénten panyejek, pamenmen, kadulurin antuk bagia pula kerti. Sampun Ida jegjegang tegtegang, raris ingkupang masikian Ida. Biar satu istilah keren mangkin, satu visi dan misi Ida. Ida Mrajapati kéné pakayunan Ida di Dalem, kéné pakayunan Ida di Puseh, kéné di Pura Désa puniki. Sapunika. Pada saat Inilah terjadi akhirnya macam-macam prosesi. Bagaimanapun kekuatan alam, beliau tetap ajeg. Setelah Ida ajeg, mangda masikian. Di patut cara mangkin ni nyama-nyama duwé wargi duwé driki di Désa Adat Pakraman Bangli, sing mula pasikian kayunan di bawah perintah menésa adat dan panitia, nénten nyidayang rauh semuanya. Arah apa rambang ditu, né kéto-kéto rambang, cang ketajén, cang kéné, cang kéto. Kéto idep né. Ki santukan sampun satu visi dan misi, nyidayang iraga ramé-ramé rauh ke Kahyangan Dalem. Itu harapan kita. Raris, yéning sampun Ida nyidayang masikian kayun, jeg-jeg ajeg, tentu kita punya harapan. Yén sampun Ida Betara ajeg masikian pakayunan, pastika sampun Ida nyidayang mapica kerahayuan ring kita semua. Contoh ten jejoh, mangkin né nyén nyama-nyama dini di rumah sendiri. Yén suba iraga ngajak somah, ngajak panak, mantu, cucu, sing mabesikan itungné coba nyén kéto. Nyidang masikian. Iraga dadi rerama muani kangin itungné. Rerama luh kelod itungné. Panak kauh itungné, cucu kaja. Napi tidak akan pernah terjadi suatu kebahagiaan kalau gitu. Pasti hancur. Yén dini sekalan sapunika taler sehingga tiga kekuatan kita. Utpeti, stiti, pralina, désa, pusat, dan dalem sikiang. Santukan Ida sané mapica. Ring Pura Désa Ida sebagai pencipta. Wéntenang napi-napi Ida Betara Brahma. Setelah tercipta, wau Ida Betara Wisnu di puseh miara. Habis umurnya, expired date bahasa kerenné mangkin, umurnya Ida Betara di dalem, ladom nah. Dadi sing anggon né, kata jeg suba pragat. Afrika. Mangkin topik utama niki sampun wénten ed karya. Nomor 1, tanggal nénten kawacén, mapakéling ngaturang guru piduga lan nancep salon. Nomor 2, nuasén karya nancep sunari rariangon guru dadi tapini pangraksa karya, pangraja karya, pangalang sasih nyukat genah nyengker. Nah, tu wau nanti kejadiannya itu 10 April, wau kan nyukat genah. Sedurung nyukat genah, wewangunan-wewangunan sané pastika sampun uningin kén panitia duwé sesuai dengan petunjuk wau, patutné karyanin, karyanin. Nggih. Nah, iriki wénten satua maurup-urup. Ngurup-urup artosipun gumanti iraga nyangkepang kawéntenan manik galih yang punya kekuatan ritual. Di pelengan niki nak wénten akéh, tapi iraga magenah ring Siba Tabanan sané sampun ka Jatiluwih, Ubung Sari, ring Manik Menuh, ring Sarwa Genep, penutup Sidakarya. Niki sarana sané manggé anggén jejaton. Pastika sampun semeton-semeton duwé dini kal medalang beras dan sebagainya punapi jecara. Nika anggén jejaton nénten wénten, ten wénten, harus ada. Saking nika wau wénten pamargi negtegang dan nyangling Ida Sri tegtegang Ida kaya anu, mangda masikian. Sané pasti kan wénten anu baas barak, putih, kuning, dan selem. Pang masikian nyatur. Wau anggén tepung setelah metegtegang sangling Ida. Ngumbah, ngumbah, nyangling ngumbah. Puput ngumbah wau wénten tepung. Yadiastun sedurung wénten sampun bisik-bisik gumanti tepung kal nyantos niki agak suwé. Wén tegang nyangling, ngriinin wénten tepung. Nampi jejaton pasti ané ini kal manggo. Selain wénten lantas nak nyamuh. Nyamuh resminya sampun wénten tanggal gumanti sané nedunin tapini sareng serati-serati duwé niki, Ida masih miringan kal yén kuda té ten keni antuk. Yéning sapunika, sedurung wénten napi-napi, usan nyamuh, wénten istilah mendak siwi. Mendak siwi sakadi sampun ketah iriki ring Tabanan, sané sampun gamel-gamel titiang enten linggih. Yén sakadi ring dalem karena tidak ada ikatan dengan sakadi ring pura désa ngenteg ring ngusaba désa nini, indika pasti suba wénten karena ada tambahan ke dana tamblingan. Niki santukan énten mendaging ngusaba désa nini, karena ngenteg linggih, kita punya dua kekuatan, segara dan gunung. Gunungnya sebagai pokok adalah ring Batu Kawu dengan jajar kemiri, segaranya wénten Pekedungan dan Tanah Lot. Ditambah pusat Bali kita adalah ring Besakih. Pusat Bali Besakih, pusat Tabanan ring Batu Karu, tambah jajar kemiri, segara gunungnya, kemudian segaranya ring Pekedungan dan Tanah Lot. Sepuput mendak siwi, niki wénten, niki istri-istri madué, tapi ni kéwanten ané melaspas sulinggih, melaspas banten dan sebagainya. Puput melaspas banten bersih, raris melasti. Istilahnya pemelastian wénten kalih, wénten nak macaru dumun wau melasti, wénten melasti dumun. Pada umumnya kita driki ring Tabanan sané gamel titiang saking riyin, sejak tahun 97, melasti ngriyinin. Istilahnya melasti ngriyinin minab té Ida Betara mangda full dress riyin, pakaian lengkap Ida, melinggih ring pesamian Ida ring dija ja kal genahang. Ida secara langsung setelah pakaian lengkap, Ida nyaksi proses karyan iraga iriki. Inggih punika saking mapepada karya, mapepada taur, menben taur, taur. Itu sudah siap, full dress di ring podium. Puput nika, raris, wau wénten mapepada karya. Suwus mapada karya, menben karya, misalnya puncak karya. Kembali saking mapepada, ngambil tempat wantah niki ring Bencingah di Madya Mandala. Wénten, riki pisan nginerang Purwa Daksina mapepada. Medal kangin trilih ke kanan tiga kali, mawali ring dija kal genah maolah-olahan, puput ngolah. Usan kénten, wau yang di Merajapati bakta ke Merajapati, ané driki bakta driki. Titiang kal puja di Merajapati ngriyinin. Itu ya, so di Merajapati, mara Ida Merajapati iring masikian riki, mau tiang margiang taur riki. Suud taur klemigi, suud klemigi, mendem pedagingan. Selesai tahap pertama pada tingkat nyomia sekala niskala. Raris mangkin menyujur inggihan puncak karya, puncak karya gumanti jagi mapepada karya, wewalungan sané manggih ring mapepada karya jagi pepadang riyin, termasuk manggih ring peselang. Puput nika wus memban, wus memban, wau ngamargiang puncak karya. Walinin tiang malih puput ke di Merajapati, Ida Betara iring mriki Merajapati, margiang taur. H-1 napa wénten kebeji, karena kebeji riyin suud kéto Ida langsung ya Merajapati, iring ke Merajapati. Ditu margiang anu malu. Ngenteg linggih, puput ngenteg linggih ring Merajapati, bebaktian dan sebagainya, Ida Merajapati iring siki, riki masikian. Wau ngenteg linggih riki, Ida Désa dan Puseh tetap riki nyejer sejak sebelum pemelastian. Pada saat sebelum ngias Ida Betara dan wénten ngias nurunang Ida. Nah, ini atur tuh. Nggih. Kita sebelum Sing, kéné senonen Menak Siwi malu. Menak Siwi Ida Betara pang alunan dini Menak Siwi itu kan seolah-olah tamu. Ya lucu Ida Betara dini sing ada ané pantas sebagai tuan rumah kita kasar. Ida Dané Mrajapati Désa Puseh pupul riki. Sebelum Menak Siwi. Boleh terjadi pada hari yang sama, iraga nedunang Ida Betara riki, Menak Siwi margi. Nah, Menak Siwi joh-joh lantas kan pasti durenan rauh. Bagi tugas, ya. Harus Ida dumunan riki. Setiap rauh berhubungan dengan Ida Betara Tirta Menak Siwi, nénten nika Kori Agung tutup total. Lalu lalang iraga kemanusiaan ring Apit Surang. Niki semua liwat rajangan. Élingang, Tirta Menak Siwi napi ja luir. Nah, nénten kapatutang liwat Kori Agung. Nanti setelah puncak karya di suud kal ngenteg linggih, wénten upacara kal ngungkab lawang. Masamleh antuk céléng butuhan. Setelah itu baru Ida dados nglintang ring Kori Agung pada saat peselang, pada saat pedanan, wau dados liwat. Begitu Ida liwat iku niki terajangan buka. Nénten patut malih wénten terajangan. Puput Ida ngenteg linggih dan sebagainya, tincapang malih ke peselang. Peselang artosipun pesel, bukan selang-selang silih atau selang anggon nyemprot-nyemprot, beda. Peselang, peselang, berarti sikian. Ida Betara masikian irika, sakadi tempatné tunjuk tuni. Itu kalau ada tongos Ida peselang, simbolisasinya Semara Ratih kunci. Ya, Arda Nareswari. Di sana nanti irika Ida kal makarya jagat seisi-isinya darat dan laut. Terakhir Ida tapini kal misi ngindang beras dan sebagainya berhubungan dengan pican Ida. Ané pastika ngampuhang lara roga. Setelah Ida memberi ciptaan dan sebagainya, tercipta sananing boga sami, rahina bénjangné kita ke pedanan. Berarti apa yang diciptakan oleh beliau, kita berikan kepada semeton-semeton wargi dué sami. Jadi, peselang ngrinin Ida makarya jagat dan isinya, setelah itu baru Ida madana-dana mapica ring dama drué sami. Napi ja kayang to Ida tapini urusan. Nih, pun. Wusan punika wénten acara Nyegara Gunung. Nyegara Gunung ring dija kalih Batukaru dengan Tanah Lot. Nggih. Wusan sapunika wau makebat daun jaruman ngremek nyenuk bangun ayu Resi Bujana dan nyinuk. Puput karya punika sami patut ngremekang bangun ayu mangda rahajeng. Jaruman wénten undang-undangan, makebat daun, daun-daun itu don, don, don. Mau kita itu. Bukan daun-daun arti yang kini don. Don, don kemauan. Rikala punika wénten Resi Bojana. Jadi resi-resi pendeta-pendeta ané kal muput, katuran Resi Bojana termasuk mangku-mangku sareng sami. Karena kebetulan ngaturin Ratu Pranda tesiki, Resi Bojana tepesik, gitu. Liu ngaturin Pranda, monto ya. Kudu jumlah Pranda, biar Ida ten rauh pada saat itu. Puput dipunjai titiang riki Resi Bojana harus katur ke sulinggih-sulinggih sané muput. Raris nyineb, pada saat nyineb ini wénten nuak bagia pula kerti penyejep. Wau tedunang di genah yang kita tentukan tadi. Jeg puput suba nayin misi kal di, Raris wénten bulan pitung dina si ada sing nang dina, nah. Dut. Nah, pada bulan pitung dina, wénten karya kal sakadi ngaturang petirtan jelih. 42 hari. Puput karya selesai. Dan pada tiga kali berturut-turut sané sada uningang pidan, sejak Tumpek Landep, Tumpek Landep lagi 6 bulannya setelah puncak, mungkin kita anggap puncak, lagi 6 bulannya ngaturang 1 tahunnya sampai 1,5 tahun. Itu merupakan rentetan karya pangenteg linggihan. Wusan punika mangkin mawali malih ring semeton pamekas bendesa adat dengan aparat, kemudian dengan jero pemangku, sami kawéntenan setelah ngenteg linggih sapunapi pamargi. Tapi karena kita sudah pernah ngenteg linggih, nénten kapatutang kalau ngaturang karya alit kémanten. Jadi interval waktunya minta ditambah, idep nepang empat ngaturang ané alit. Alit, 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 sampai empat kali. Di pang lima ngaturang ané jelih. Mangkin mawali ring anu semeton-semeton dini wargi duwé kénkén yén dasar nah. Tapi pastika suba ten dados ten ngaturang karya jelih. Karya alit pamargiang olih pemangku, yéning jelih ngaturin sulinggih. Muntung. Nah, mangkin niki puput. Indik Yasa Kerti mangkin. Indik Yasa Kerti. Indik Yasa Kerti, asal sudah kita pangalang sasih mamargi, tiwa-tiwa nénten kapatutan. Berita sepintas, kocap nénten wénten ané betén saya tahu. Bersih sami. Nah, mogi-mogi sampai dengan karya bénjang nénten wénten kalabubangan. Dipet wénten, kalau sudah pangalang sasih mamargi nénten patut wénten tiwa-tiwa dan ngabén. Kalau terjadi seperti itu, wénten pamargi makingsan. Hanya atur uning ring Ida di Prajapati dan Sedan Setra gumanti titiang makingsan santukan keker antuk karya pangenteg linggihan ring Kahyangan Dalem. Nénten menapi-napi to. Nanti setelah selesai sengker baru kita pitungan kakujang né beneh né gitu. Tanem langsung atau kalabenang kembali kepada sang adrué. Yéning kalabenang ané alit swasta angkat geseng. Yéning langsung matanem, picain tirta pangentas matanem pragat. Yéning kal ngabén gedé, angkit bakta ka jero suang-suang pangaskaran arpana saji, gitu ya. Pralina ngedas lemahang langsung toya penembak dan selanturipun ngabén ngrorasin. Berarti empat proses. Yéning alit dua proses, yéning mapendem cukup dengan tirta pangentas matanem. Yéning tirta pangentas matanem mamargi, secepat-cepatnya boleh itungang 7 bulan, selama-lamanya 3 tahun. Tanpa pangentas matanem wantah tirta panglukatan pembersihan, mangkin mapendem lagi 1 tahun harus bangunang kita awig nih. Awig kita bicara anu sastra. Biasanya enten nyidayang masih kujaman. Ada karya enten sarjani sengkar-sengkar gitu kan. Puput. Yéning sampun mangkin negtegang nyangling. Élingan istri-istri biasa sing dadi jani kal makidihang baas. Ampura nyentuh selamat élingan nah. Nah, Ida sedang tegtegang dini cek milah cang ajak kita ngaco itu. Cang nyak sing ditu bin ngambul itu nyen gedé gaya. Jadi selama Ida tegtegang, lantas nyangling lantas nyamuh ngraksa karya, kinalih awig sing liwat bulan 7 dina jeg meneng malu. Raga sing jeg demit, raga biasa ngidih masih benan mapica, makidihang. Tapi karena ada awig sekadi niki, nénten patut. Raris indik pangayah, né lanang, kecuali mangku, ané tiosan jadi di madya tu, mudeng batik, mabedbed dan sebagainya, kangkat. Yén mangku sing dadi kéto ya nah. Macelana katok mangku mai ceken. Bingung Ida Betara nak ngéngkén iku kéto. Wadé ngayah secang kéto Ida ngaco nyen bab gedé kaya. Raris ané istri-istri. Ini pastika sampun nak suba ketah kéto, asal sudah kotor kain menstruasi, ané nu kéto, nénten kapatutang ngayah. Istri-istri né bajang-bajang, ya. Kemudian sané sudah berumur, tidak menstruasi lagi, bebas. Sané mabendérbé nak alit sebelum 42 hari, ané lanangné dadi ngayah setelah kepus pungsed. Ya. Atau selama-lamanya 12 hari. Sang lanang sudah dados ngayah. Ané istri yéning tan 42 hari bulan 7 dina setelah tutug kambuhan nénten kapatutang ngayah. Nih. Kemudian, ya, raris, yén wénten nak ngelah nak cenik nu menyonyoin. Nih, masih menyusui, nénten kapatutang nganti, da ja nganti dini di Madya Mandala kan, da. Yén kagét, jani serang ngayah méméné. Mbah ngajak jumah, kuét-kuét suba bang susu sing kanggo, harus ngalih susu ibu. ASI. Entek di jaba kan. Né, mémé turun. Itu mesusuin, menyonyonin, da nganti ke jaba tengah, apalagi ke utama mandala, élingang. Jadi, mulai ngayah, gitu ya, istri-istri terutama, pang onya mplekir. Mangda makarya plekir. Nah, dengan harapan, bok pang sing milehan. Kan ini kéné ten dados ulungin rambut. Jadi bok-bok bawak ten tegul, guys. Dadi nganggon poni nyén. Nah, tegul. Kemudian selama tegul miket, wau nganggén plekir. Né ada liu né nyaman-nyaman tiang dini nak suba tua-tua. Da sajan nyén modél mbah-mbah mai jeg nganti matetéréh, maboréh, depin. Ulungin boréh masih sing dadi. Nyatu dong saling cegikin kan, pas makudus ke kéné ulung, pilih. Nah, jemuli harus gedék bekenyung, yén suba kawitin antuk kayun ning nirmala tan patleteh dari rumah suang-suang, di ajeng bin pastika karya akan mamargi bulus. Élingang. Bénjang dong wénten Cina. Selama-lamanya 30 tahun harus ngeteg linggih malih. Secepat-cepatnya selaé tiban. Artosipun gumanti pada tahun ke-25 dan tahun ke-30, ini kekuatan pamlaspas dan pedagingan sudah redup. Istilahnya kita ngecas gumanti nyimpan nyidang mamargi aki ya suak ja kenyel nyetater nganti nyogok sing idup-idup mobil. Awanan kita ada mupuk pedagingan, memberi kekuatan baru kepada genah itu, gumanti punya khasiat aura. Kalau ini sudah tidak punya khasiat aura, Ida Betara, maaf, tidak akan mau berstana di sini. Nah, sama halnya seperti kita yang sebut pemucuas, lambang keles, mau tundén pules ditu. Gigis tuh angin samrag yang cilaka kita nanti. Ida Betara pun kita visualisasikan seperti itu. Gumanti ngenteg linggih itu tujuannya mengembalikan kekuatan spiritual daripada pelinggih. Karena pada tahun 25 dan ke-30 ini, dalam kurun waktu 5 tahun, kekuatan ritualnya, spiritualnya sudah mulai turun. Pateh sakadi mobil. Yén mobil nganti raga nyetrum, telah alih-alihan nyetrum, bebenyah latig selné, beli ané baru. Sapunika. Itu suksmané. Jadi kita mengembalikan kekuatan semua pelinggih-pelinggih, pamlaspasipun gentosin antuk pamlaspas dan pedagingan. Indik banten-banten sepenuhnya tanggung jawab Ida. Tapi ini. Kemudian indik sor bangkit san. Sor guling mabangkit, kiwaktian itu peragayan Ida Betari Durga. Aturannya namanya sor magenah betén. Tapi karena takut guling ajak dayah pelaibang cicing, penéa lantas. Gitu. Ané munggah di luur ba pasti. Catur, Niri, Gana, Pikulan, Panca, Saraswati, Suci, Tibur, dan sebagainya, Ida punya tanggung jawab. Kiri kanan sudah pasti, nggih. Itu Ida peragaan Betari Durga, itu simbolis daripada Durga. Mawanan ada kecap sastra ngadanin, yéning sampun mesor guling bangkit macatur kumba, jero mangku nénten patut ngamargiang. Katur patutné ring Sang Dwi Jati karena Betari Durga itu yang nyidayang murnayang Ida Betari Durga, pastika Betara Siwa. Sapunika, yén mangku, né takutin sih mangku siapa ya? Yén Ida Betari Durga kalau ketemu dengan Betara Siwa, sudah angkat tangan beliau. Sapunika. Kalau tekap kenapa ditaruh di atas, tahu san jawaban. Wéh, dan paling ungkur biasanya sor, paling ungkur bantené utaman di depan ungkur tuh masih termasuk sor. Cara jani sebut itu utama, di sini sor kangin, karena kita punya utamanya kan kangin sareng kaler. Utamanya utama kaler kangin, kajo kangin cara ngelah ngejang sanggah surya. Kenapa ditaruh di atas? Sudah sor namanya, ketebén. Yén alih patutné sor kéto jeg, main mani sor kéto jeg. Caru di joja harus betén. Cingak bénjang ada sing bedider. Karena to betakut ni yén betén jangin sepanan tukang jaga banten ni jeg satus pelai cicing melaibang. Gayah ke peselengkat. Guling pelaibang, paan besik pedalem. Makanya angkat, kecuali nanti caru ring sor di caru, wau jeg pastika sampun betén. Tekatur ring Ida Ibu Pertiwi. Nggih. Nggih, ampun. Ampura Ida Betara niki wénten katakénan tiang masalah nancep pénjor nggih. Nancep pénjor nika lantur ke suang-suang pemesuan nika nancep pénjor. Nah, niki kan wénten dua versi niki, wénten ané madué rumah ring rantau, wénten ring désa kénten. Apakah sami nancep pénjor nika kénten? Ané pertama nika. Ané kaping kalih niki durung pemlapasan pelinggih-pelinggih, napi di mendem pedagingan langsung melapas nika? Pada saat melapas banten pisanan, dados. Lapas banten langsung Ya. Lapas pelinggih. Ya. Tapi pemelapas nanti sehubungan dengan pujan, napi wastané, pedagingan dan sebagainya nanti. Oh, gitu. Ya. Berarti melapas pelinggih-pelinggih niki setelah pedagingan, di saat melapas banten langsung melapas pelinggih, Ya, kan? Bisa. Nggih. Nika kan madaging kal ulap-ulap. Daging. Nah, ulap-ulap nika dados pemangku tiang ngarianin napi atu nak lingsir. Dan nin suba wénten mangku duwé ni, uning durus karyanin. Papat napi siki mawon? Siki diajeng. Diajeng mawon. Ya. Nggih, pang uning masih mangku tiang sareng sami. Poin liu ja peselengkan misi kolane benah tebesik diajeng. Nggih, ring ajeng. Ya. Nah, nika nggih. Nah, Jadi yen ulap-ulap tu kenapa tu kan kacau, pasti ulap. Nggih. Ada ditunun mah kacau. Nah, nggih. Niki kan salah persepsi kadang-kadang, nak mula kéto, nak papat ké, papat kénten biasane kan nggih. Yen papat pelinggih, papat genang nggih. Nggih. Nggih, nggih. Pang uning masih pemangku tiang sareng sami, banyak tiang, adat tiang nggih. Nggih. Pang da salahnya nak pidan nak mula kéto papat, mungkin kok besik. Di ajeng ini kan kita anggap ajeng. Seperti ini kalau itu kita anggap ajeng dika kan. Nggih. Ini gini kan. Ini benar tadi itu di ajeng. Nggih, nggih, nggih. Ring ajeng betul nggih. Nggih. Nah, niki masalah nancep pénjor nika sampai ke rantau nika napi Nénten, nénten, nénten. Ring perumahan désa kan? Sapuniki, iraga dini kan désa adat, Nggih. Pakraman Bongli. Sedangkan kita di rantauan, désa adatnya sudah beda. Beda, nggih. Ya.